Ugusaza bisigura iki? Hari uwoba yipfuza gusaza? Gusaza bisigura ko imishatsi ihinduka ikera, umubiri ukagoyagoya, amenyo ntasubire gukomera no guhongoka agahongoka, amatama agahoberana, umuntu akaruha n'ingoga, isura igahinduka, estoma igasaza, n'ibindi byinshi cyane ku mubiri w'umuntu bigahinduka. Ivyo rero aba ari ibimenyetso sindamusiga vy'ubusaza. Ivyo ni ibintu vyategerezwa kwibonekeza mu gihe ufise imyaka myinshi. Ariko rero muri ino misi n'abakiri bato usanga bafise ibi bimenyetso vy'ubusaza. Kugira ngo mubitahure, reka mwumvirize ino nkuru. Umunsi umwe uwo bita Mahatma yagiye ibwami. Ashitseyo abaza umutware ati mbwira ingene abantu bo ngaha mu karere bamerewe. Urabandi bamubwira bati nyakubahwa kubw'inyigisho watanze n'abatama b'imyaka 60 bagaragara nk'abafise imyaka 20. Biboneka kumengo ubusaza bwarahagaze. Abantu bo ngaha mu karere muri ubu bwami bose bafise amagara meza, babayeho mu mahoro. Nta muntu n'umwe akeneye imiti. Bose ubuzima babayemwo burabashimisha kandi babayeho mu munezero ntangere. Nuko rero ntanguriye ku mpera y'inkuru, ariko mwitegure neza mu kurugutura amatwi mwumvirize ingene inkuru yagenze gushika yaho abantu bafise imyaka 60 baboneka nk'abafise imyaka 20, bakabaho bafise amagara meza, bakabaho mu munezero ntangere, atawandya wangura, babayeho mu mahoro. Muraza gutahura ukuntu abakiri bato bishobora kugaragara ko bashaje n'ukuntu abashaje bashobora kugaragara ko bakiri bato. Ubu Mahatma muza kumva tuguma tuvuga canke Mahatma Buddha, mufate ko ari umwigisha. Umwigisha akongera akigisha n'ivy'ijambo ry'Imana. N'umuntu akangura abantu akoresheje inyigisho. Hariya mu bihugu vya Aziya bamwita Buddha. Nimwumviriza rero iyi nkuru, impanuro zirimwo mukazikurikiza, muzogwara gake kabaho kandi n'ubusaza ntibuzobakorako. Ugiye gusaza canke uzashaje, izi mpanuro zikurikije azoca yibera umujene. Reka rero dutangura inkuru na harabaye. Habaye umwami yitwa Bodar Singh. Uwo mwami yari umuntu w'umutima mwiza, yakira abantu neza kandi yari umunyakuri. Yari afise abamikazi 2 bari beza mugabo ntibari boroshe. Naho vyari bimeze uko, barasabikanye ivy'idini n'umwami. Umwami yarakunda ubutungane, ntiyagomba yuko abantu biwe barenganywa. Uwo mwami yari afise kabine y'abashikiranganji 9. Umushikiranganji wese yari afise igisata ajejwe cyo kugaburira abantu. Hambavu y'ivyo yari afise n'ayandi mabanga ajejwe. Umwami yari yarashizeho ingingo zihambaye gushikaho udakoza akazi ajejwe yaca acirirwa ugo gupfa. Nico gituma iyo kabine y'abashikiranganji biwe bakorana ubwizigirwa bwinshi. Mu gihe cyose uwo mwami yaca urubanza ntiyahengama. Yarumviriza urubanza agafata ingingo ibereye. Ubw'ivyo abanyagihugu bo mu bwami bwiwe bari babayeho mu munezero ntangere. Buri ndwi yose umwami yaraja gutemberera abantu biwe akaraba ingene bamerewe. Agiye kubaraba, abantu bose baca bagira ikoraniro, nawe agaheza agasuzuma ko bose bafise ivyo bafungura mu mihana yabo, kuko uwo mwami yari arajwe ishinga nuko abantu biwe bagira ubuzima bwiza, ubuzima busagutse canke une vie prospère mu gifaransa. Ubwami bwiwe bwari bwifashe neza, abantu bari banezerewe, kandi kubw'uwo munezero abantu bose barashimira uwo mwami.
rero baca umugani mu kirundi ngo iminsi irasa n'ingana. Umunsi umwe umugabo umwe n'umugore wiwe barahaguruka mw'ikoraniro, baragenda begera umwami. Ubona yuko umwami yaganira n'abantu biwe, baramubwira bati mwami wacu, uno munsi twagize ingorane mu muryango, turakwinginze ukemure ikibazo cacu. Umwami ati nimumbwire iyo ngorane mwagize. Wa mugabo ati mfise abana babiri b'abahungu kandi baracari bato, bafise imyaka 28, ariko uriko urabaraba womengo bafise imyaka 60. Umwami, imishatsi yabo iguma ivunguka, bafise inda nini, bahindutse abanebwe ntibagikora. Twaragerageje kubaha imiti myinshi ariko vyarananiranye. Umwami ati nuko bimeze, ndavyumvise. Umwami acategeka abashikiranganji biwe, ababwira ko abo bana babiri b'uwo munyagihugu babwirizwa kuvugwa n'abaganga b'ibwami. Myandi majambo, abaganga bakurikirana ubuzima bw'umwami niwe yaciye avuga ati aba nibo babwirizwa kuvura aba bana babiri. Ati ibizokoreshwa vyose bizorihwa n'ikigega ca leta. Abo bashikiranganji yari yategetse baca bakurikiza itegeko ry'umwami. Babana baca bavugwa n'abaganga b'ibwami hakoreshejwe uburyo buvuye mu kigega ca leta. Abo bana bavuwe igihe kirekire. Wa munyagihugu rero yaragarutse mw'ikoraniro abwira umwami ati babana banje baracari kwa kundi nta cahindutse. Umwami ati nuko bimeze, tugiye kwiyumvira ico kwirikira. Umwami atararuhuka azabona uwundi muryango uje uvuga kwa kundi. Nabo nyene bari bafise abana bagwaye nka bamwe ba mbere. Nabo nyene umwami arabumviriza aca arabavuza. Ariko iyo ngorane nyene ikiguma yiyongera mu bantu. Umwaka uhera, igice c'abantu bo muri ako karere muri bwa bwami bose bafise nka ya ngorane. Umwami ivyo bintu biramubabaza cane kubera abanyagihugu biwe bari bamerewe nabi. Umwami niko guca atumako inama yihuta, kuko yarabonye yuko ico kibazo gikomeye kandi gitegerezwa gutorerwa inyishu vyihuta. Muri iyo nama yaciye ategeka ko hakorwa amatohoza yihuta kugira ngo hamenyekane ikiriko kiratuma ugwaruka rugaragara nk'urushaje kandi rutagira inguvu. Mwibuke yuko iyo ngwara yatuma umujene w'imyaka 28 aboneka nk'umutama afise imyaka 60. Umwami rero acavuga ko hategerezwa gufatwa ingingo zihuta. Acabwira abantu bose ko bosubira mu mihana yabo. Umwami yaciye atumako abaganga bose bo mu bwami bwiwe kugira ngo bavugane kuri ico kibazo. Niko guca ategeka abo baganga ko bokora amatohoza mu misi 10 bakaba bamubwiye icatumye haba iyo ngwara. Aca babwira yuko umuntu azotangura gutora inyendamuvano y'iyo ngwara azoronka agashimwe. Baca bakorana ubwira bwinshi, bakora ku murango no mw'ijoro. Ya misi 10 yabaha irahera. Imaze guhera, umwami aca arabatumako mu nama ibwami. Umwami abaza umwe wese raporo imwereka icatumye iyo ngwara iba. Naho bari bakoresheje umwete mwinshi, naho bagize akigoro gakomeye, nta numwe yashoboye kugitora. Umuganga umwe muri abo yarakuze afise imyaka iri hagati y'130 n'125. Arahaguruka amubwira ati mwami, twibaza ko iyo ngorane yoba yatumwe n'ubuzima bubi abanyagihugu tubayemwo.
kuko kino gihe dufungura nabi kandi biraboneka ko tutagira inyishu y'ico kibazo buno bwa vuba. Umwami ariyumvira, araba umuntu avuze ivyo bintu, abona arakuze, hanyuma aramubaza ati none ubona umuti woba uwahe? Ati wowe na kare ni ufise imyaka myinshi kuturuta, ufise imyaka 130, iki kiza tukimazemwo ukwezi, tubwire inyishu yacu, kuko turarajwe ishinga n'ukuntu abanyagihugu bamerewe. Ati najewe ubwanje ntanguye kugira ubuhanza, imishatsi yatanguye kugenda, baba abagore banje, baba abana, incoreke, bose bafashwe n'iyo ngorane. Twese iyi ngwara iraturaje ishinga. Turagusavye rero utubwire ico twokora. Wa muganga arahaguruka ati mwami, tubabarire, mu vy'ukuri nta nyishu dufise twoshobora gutanga, ariko hariho umuntu ashobora gutanga umuti w'ivyo bibazo vyose. Hamwe twomuhamagara, izi ngorane zose ziri mu bwami bwawe zoca zihera, ingwara zose zizonyika, ntuzosubira kuzibona ukundi. Nta wundi muntu n'umwe afise inyishu kiretse we. Umwami aramubwira ati ahubwo mumbwire, tureke kwirirwa turata umwanya, kuko ibi bintu birakomeye cane. Ahubwo uwo munyabwenge nyarutse kumbwira uwo ari we, duce tumutumira anyaruke. Wa muganga ati nyakubahwa mwami, umbabarire sinzi iyaba, ariko ico nzi coco hari akarere canke intara ashobora kuba ariko arigishamwo. Ati gomora abasirikare bakwira igihugu cose, barondeze baperereze aho uwo mwigisha ariko arigishiriza, baperereze aho ariho, bamenye n'umwanya atangira inyigisho. Niwe wenyene afise inyishu y'ivyo bibazo, nta n'uwundi muntu ayifise. Umwami amaze kumva amajambo y'uwo muganga, aca ategeka umushikiranganji wiwe ashoboye gusumvya abandi ati ihute umurondere, niyo wamutora umuzane n'icubahiro cinshi, genda ubikore nkuko ndabikubwiye kandi ubikorane ubwira bwinshi. Hitana abasirikare bose murondere aho uwo mwigisha ariko arigishiriza, ndazi yuko azoboneka. Tanga ubutumwa ku munyagihugu wese, mumubwire yuko ibi abifisemwo uruhara. Niyo vyabananira, jewe nyene nzokwihagurukira nje kumurondera. Abashikiranganji bose baciye basanzara mu gihugu, bamaze kugira kigoro kanini bamurondera, bumva yuko Mahatma ariko yigishiriza mu karere ka kure cane. Babashikiranganji basha baragira bati ko tuhamenye dutegerezwa gushikayo mpaka tumushikiriye. Bagira imana baca baramubona, baramubwira bati nyakubahwa, umwami yagutumyeko, hari ikiza kibangamiye ubwami bwacu, turakwinginze uze tujane. Twarumvise ko ari we wenyene ufise umuti w'ico kiza. Turizeye ko abantu bari mu bwami bwacu bazosubira gutora koyokwe, bahagira amagara meza, bagasubira kubaho mu munezero. Iki kiza kitaratera nta wahenda uwundi, nta warenganya uwundi, bose bari babayeho mu munezero. Bati rero nyakubahwa, turakwinginze ingo tujane. Mahatma Buddha yemera kujana na babashikiranganji n'abari babaherekeje. Bashitse umwami yakirana icubahiro cinshi Mahatma Buddha. Niho guca rero amubwira ati nyakubahwa, mu minsi iheze abanyagihugu bacu bari banezerewe, mugabo ubu icago cabaguyeko, natwebwe nyene ico cago nticadusize, kandi utahure ko
abo atari abanyagihugu gusa ahubwo tugize umuryango umwe twese. Ndagusabye rero utore umuti w'izi ngorane zacu. Mahatma nawe yaranezerewe n'ivyo vyiyumviro vy'umwami, aritwengera aravuga ati iki ni igikorwa gito, humura vyose bizogenda neza. Abantu bo nyene nibo biteye izi ngorane. Umwami aramuraba ati emuga uvuze yuko iyi ngorane ari ingorane ntoya kandi tubona yuko ari ingorane nini. Ati uko bimeze kose kora igikenewe kugira ngo abantu basubire babeho neza banezerwe. Buda yereka ikimenyetso umwigishwa wiwe yari ruhande. Umwigishwa aca aravuga ati mwami turagusavye ikibanza gikwiye cyo kwigishirizamwo abantu. Twifuza ko abantu bose bazokoranira aho hantu. Dukeneye ahantu hari akayaga keza, ahantu hari akazuba katababaza. Ejo isaha 10 z'igitondo tuzotangura gufasha abantu. Ariko imbere yuko bizotangura shinga itegeko umenyeshe abantu bawe bose ko bategerezwa kuzoba bashitse aho hantu uwo mwanya, iyo saha twavuze, kandi nawe nyene abariho uzoburi. Guhera ejo tuzotangura gutanga inyigisho zizomara iminsi 12. Muri iyo minsi 12 abantu bose bazoba basubiye kugira amagara meza. Umwami aranezerwa no kumva iryo jambo rivuye muri wa mwigishwa wa Buda. Aravuga ati amahera yose azokoreshwa kugira ngo abanyagihugu bavugwe azova mu kigega ca leta. Buda aramubwira ati humura nta faranga na rimwe rizokora. Ati wowe gusa ico tugusavye tegeka abantu bawe ubamenyeshe yuko iyo saha y'isaha 10 bategerezwa kuba bahashitse, kandi ubamenyeshe ko uzocegwa canke uzosiba azohanwa cane. Umwami aramwijura ati ivyo tubwirizwa kubikurikiza. Umwami rero acahitamwo ikibanza gikwiye, babantu isaha 10 z'igitondo baza bahashitse. Abantu bavugana bati ivyo aza kutubwira vyose turaza kubikora kuko turamerewe nabi. Umuntu wese atazokurikiza ivyo twavuze mu nama ikurikira azoshika ahanwa. Abantu bumvise ivyo avuze barakoma amashi bati tuzoba twahashitse. Niho guca rero basubira mu mihana yabo. Abanyagihugu baburabiye mu rugi sibo babonye barashitseho. Isaha 10 z'igitondo bose baza bashitse kugira ngo bumvirize icigwa ca mbere ca Mahatma. Mahatma rero aca yereka ikimenyetso umwigishwa wiwe. Wa mwigishwa caravuga ati guhera ejo isaha 10 umuntu wese ategerezwa kunywa ibirahuri 2 canke 3 vy'amazi y'utuzuyazi. Ayo mazi azoyanywa yitonze, kandi utazobikora azohanwa bikomeye. Inyigisho y'umunsi wa mbere ibiraheze barataha. Bukeye baragaruka yasaha nyene. Nta numwe yasivye. Bari ngaho Mahatma arababaza ati vyagenze gute? Ni bande muri mwebwe bakurikije ivyo twababwiye? Bose baduza amaboko bavuga yuko vyakurikijwe. Baravuga bati uno munsi twumvise tworohewe mu nda, ubucafu bwari mu nda bwavuyeyo. Bati turumva amagara atanguye kugenda neza. Mahatma asubiragira ikimenyetso wa mwigishwa wiwe avuge impanuro ya kabiri. Kubera yari asanzwe abizi aca aravuga ati umuntu wese yaje ngaha abwirizwa gutaha n'amaguru. Ati mugenda ku birometero bingana gute?
mw'urwo rugendo rw'amaguru abana n'abajene bategerezwa kugenda bariruka. Abafise imyaka 40 gushika kuri 50 bagenda baranyaruka. Bisigura yuko intambuko imwe ijana n'umusogonde. Mu misogonda 60 bazoba bagize intambwe 60. Mbere abashobora kwiruka barashobora kwiruka. Bivana n'ubushobozi bw'umuntu. Ukorwa hagati y'ibirometero 2 na 3. Abafise imyaka irenga 50 bo bagenda baratambuka buke buke, nabo nyene batambuka ibirometero biri hagati ya 2 na 3. Iyo yari inyigisho y'umunsi ugira kabiri. Barataha bukeye baragaruka, nta numwe yacerewe. Mahatma arasubira arababaza bashitse ati vyagenze gute? Bose baduza amaboko bemeza ko vyagenze neza. Arasubiza yati none ubu mwumva bimeze gute? Bati yo mwigisha, twumva umenga ibigwara byose vyaheze. Batumengo twasubiye kuba bashasha. Ko guca Mahatma asubira kwereka ikimenyetso wa mwigishwa wiwe kugira ngo avuge. Aravuga ati ubu naho umwe wese agiye kugira yoga na pranayama. Arababwira ati ibi mutegerezwa kubikora iminsi yose, ku munsi mukabigira hagati y'iminota 30 na 45. Mu yandi majambo, yoga na pranayama ni ibintu bakora mu Buhindi. Ni umwimenyerezo canke tuvuge ko ari siporo. Muri pranayama ugira umwimenyerezo uguhema, ukazibiri izuru rimwe ugahema, utwara impwemu indani wongera uzisohora. Mu yandi majambo ni umwimenyerezo uguhema, ufasha umubiri kwinjiza impwemu no kuzisohora. Yoga nayo ni umwimenyerezo ugufasha nko gushobora kurimbura ku kintu, kugira concentration. Nuko rero arababwira ati nimutahe muzogaruke ejo. Bukeye bagarutse nkuko vyahora barababaza bati mbega vyagenze gute? Baraduza amaboko bavuga yuko ahubwo bumva gusubira kugwara ari umuziro. Baravuga yuko vyoroha cane kuvyuka isaha 10 ata muntu numwe akuvyuye. Umwami yumvise ayo majambo aranezerwa cane, kuko yariko arabona bimwe wa mwigisha yamubwira ati abanyagihugu bawe bazokira ata mahera asohotse. Aca abwira Buddha ati turakwinginze nugume ngaha muri buno bwami bwacu. Mahatma aratwenga kuko yama anezerewe. Ati ko rero mwese muzi pranayama, ubu naho reka tuje ku ntambwe igira 4. Ati umuntu wese ategerezwa gufungura amagarama 300 ya graine de seva. Graine de seva n'utuntu tw'intete tumeze nk'ingano canke umuceri, ariko ntibisa kuko twava tutugereranya na mburiguri, kuko ntibadusya mu kuduteka, baduteka uko nyene nkuko mubibona. Ati hagati y'isaha 1 na 2 muzorya iyi seva. Ati hanyuma muce murindira yuko murya ibifungurwa bishobora kubahaza. Ati ivyo muzobifungura haciye amasaha 2. Amaze kuvuga ivyo acavuga ati inyigisho y'uno munsi irarangiye, genda muzogaruke ejo. Umunsi ukurikira baragarutse, arababaza ati vyagenze gute? Nabo baravuga bati twakize gose. Umwigishwa wa Mahatma aravuga ati ubu mugejeje hagati. Ati nimwaheza inyigisho izi mpanuro mukazigenderako ntimuzosubira kugwara ukundi. Ubusaza ntimuzomenya niyo bwaciye. Umubiri wanyu uzoguma wubatse neza.
amasura yanyu nayo azoguma akayangana nk'ay'abana bato. Ati rero bugingo muzoba muhejeje gufungura muzoca murenzako ubuyi bw'ibinyentete vyinshi. Ati ntimuze mushiremwo ingano ntibijana. Ku meza ntimuze musige imboga. Ariko ivyo bizoba bivanye n'igihe murimwo. Haheze iminota 30 uwo ari we wese ategerezwa kunywa akarahuri ka yawurute. Ivyo niyo mwabikora, ivyo mwafunguye bizokwisya mu mwanya muto. Abigishwa ba Buda baravuga bati inyigisho y'uno munsi irarangiye. Ejo mubwirizwa kugaruka kugira ngo twige icigwa gikurikira. Bose bataha banezerewe kubera izo nyigisho. Bukeye baragarutse. Barababaza bati hari uwo bayumvise akarusho. Abantu baravuga bati nta ngwara nimwe tugifise, twarakize gose. Umwami acaranezererwa gose avuga ati izi nyigisho zirahambaye, ziriko zirakora ibikomeye mu buzima bw'abanyagihugu. Buda rero arababwira ati haracariho ivyigwa vyo kwiga. Ati nimwumvirize neza. Ati ntimuze mufungure muriko munywa n'amazi. Mwaba muriko murarya bikababaza muranywa utuzi dukeya, mwirinde kunywa amazi menshi mu gishingo kimwe. Mushobora kunywa amazi yose mugomba inyuma y'isaha muhejeje gufungura. Amasaha meza yo gufungura ni hagati ya saa 4 na saa 5 z'igitondo. Hagati y'isaha 10 saa 11 z'umugoroba muzoba mwasubiye gusonza. Isaha 11 muzofungura isarade bivanye n'umwe wese ibiro afise. Upima ibiro 60 azorya amagarama 300. Upima ibiro 70 azorya amagarama 300 nawe nyene. Upima ibiro 80 azorya amagarama 400 y'isarade. Izo sarade zizoba zigizwe n'ikarote na beterave sinzi ngene no kivuga mu Kirundi ariko murakibona. Radi murayibona mu Kirundi ntayonzi, ibi ubizi mu Kirundi abitubwire. Aha agaca avuga ati ni tomate, aho ucuremeka ko gingembre. Aha gingembre ni tangawizi. Mu guheraheza ucushirako utuno dutatu twa tungurusumu. Urashirako nakunyu. Hanyuma ugaca ufungura. Ntiwemerewe gufungura ikindi kintu na kimwe utariye isarade. Ati icigwa cuno munsi kirarangiye, genda mubikore muzogaruka ejo. Umunsi ukurikira bagarutse barababaza bati ubu bimeze gute? Bose mu maso hari bitwenge twenge. Amasura yabo yarasayangana nk'umuco. Ya masura y'ubusaza yari yagurutse yose. Umwami yiterera hejuru n'umunezero. Umwami afukama imbere ya Buda ati Imana iguhezagire nyakubahwa. Aturakijije abantu banje bose ukoresheje ibifungurwa. Arongera ati mwigisha, uracafise vyinshi vyo kutwigisha. Aho uzohereza kutwigisha nta ngwara nimwe izoba ikidukorako. Nta numwe mu bwami bwacu azoba gisaza. Aravuga ati jewe ubwanje ndumva yuko atangwara nimwe ikiri muri jewe. Ati numva umengo mfise imyaka 16. Buda acarabandanya inyigisho. Ati umuntu wese abwirizwa gufungura imbere yuko izuba rirenga. Ati umurindi wa digestion canke uko ibifungurwa vyisya, uko estoma isya ibifungurwa, uwo murindi ugenda uragabanuka uko umuco ugenda uragabanuka. Nico gituma abanyabwenge bafungura izuba ritararenga. Bisigura ko umuntu ategerezwa gufungura isaha imwe imbere yuko izuba rirenga.
Gufungura hakiri kare bifise inyungu zibiri. Estoma igira digestion neza. Digestion canke uko kuntu estoma isya ibifungurwa ibikora hagati y'amasaha 3 n'amasaha 4. Iyo ugiye rero kuryama digestion yaheze uryama neza cane. Mu gihe ufunguye amasaha agiye uba uri kuronona ubuzima bwawe. Mw'ico gihe digestion ntizohera, ukuvuga ngo estoma ntizoba yaseye neza vya vy'ukurya, uzoca uryama nabi. Ivyo bifungurwa ufungura ku mugoroba izuba ritararenga bitegerezwa kuba ari ibifungurwa bitaremeye. Bitegerezwa kuba ari ifungurwa bigwiriyemwo imboga. Isaha iheze nywa ikirahuri c'amata. Shiramwo amagarama 3 ya curcuma. Curcuma sinzi ico arico mu Kirundi. Ivyo utegerezwa kubitegurira imuhira wewe nyene, si ivyo ukugura kwibarabara. Uryame imbere ya saa 4. Uryamye imbere ya saa 4 uryama neza kandi n'ibifungurwa estoma iba yabiseye neza. Aho isaha 10 z'igitondo uba uvyutse. Uvyuka ata stress nimwe ufise kandi niba bikora nk'uko nta ngwara nimwe izogukorako. Ikindi gishobora kubafasha ntimwiyumvire cane kuri kahise. Ntimwiyumvire cane kandi kuri kazoza. Mwiyumvire kuri kubu. Mubumbwe n'ivyo mufise ntimutegwe stress n'akahise. Ba muri kubu ikuremwo ivyo vyose bigutwara muri kahise kuko ivyo biri mu bikuzanira ingwara. Reka kurya ibifungurwa uguze kwibarabara, vyitegurire wewe nyene. Ibifungurwa vyose uguze kwibarabara umenye neza ko bitaba biteguye neza. Umuntu azokwirikiza ibi ndababwiye azoramba ntazokwigera agwara. Mu kwezi kumwe tuzosubira tugira inama duhurire ngaha twese kugira ngo turabe ingene bimeze. Baragenda Mahatma aca arasubirayo muri ya nama yakigwa n'umwami. Yakigwa mu cubahiro cinshi. Kaze Buddha mwigisha mu bwami bwacu. Mahatma aratwenga ati mwami mbwira abantu bawe bameze gute? Umwami ati nyakubahwa Buddha. Buddha ni nkuko wovuga maître. Inyigisho watanze zatumye abantu bose basubira kunezerwa. Uwaboneka ko afise imyaka 60 kiriya gihe ubu umenga afise imyaka 20. Aho baboneka yuko umengo barashaje ubu bose umengo n'abajene. Bafise amagara meza kandi babayeho mu munezero. Bafise amagara meza kandi babayeho mu munezero. Abarundi barayamaze bati umugani ugana kariho. Bati ukuri guca mu ziko ntigusha. Iki cigwa kirerekana ubuzima bwose bw'igihugu. Kirerekana uko igihugu categerezwa kuba kimeze. Kirerekana uko abanyagihugu bategerezwa kuba bamerewe. Kirerekana uko abarongozi bategerezwa kwigenza mu gihe abanyagihugu banezerewe canke mu gihe bari mu bibazo. Mwibuke rya jambo ngo vyose bipfira canke bikirira ku burongozi. Reka tubisigure. Icigwa ca mbere twokura muri iyi nkuru nuko uyu mwami yakoresha ubutungane mu kurongora igihugu ciwe. Ngo uhirahiye ukarenganya abanyagihugu uri umutware canke ukaba uri umunyagihugu arenganije uyundi waca ucirirwa uwo gupfa. Yararajwe ishinga nuko abantu biwe abantu arongoye babaho neza. Mwibuke yuko ahantu hari ubutungane n'abanyagihugu babaho neza. Bibiliya ivuga ngo ubutungane nibwo bushira ihanga hejuru. Voilà. Iri ni itegeko, iyi ni principe. Iyo rero uciye kubiri n'ubutungane abantu murumva yuko baca babaho nabi. Ibuke rya jambo riri muri Bibiliya rivuga ngo umwami akomeresha igihugu ubutungane.
ngo nayo uwurya ingurire aragitembagaza. Ivyo nibaza yuko bitahuritse muri iyi nkuru canke muri uyu mugani. Ubutungane nico kintu ca mbere gituma abantu babaho neza. Ubutungane niyo ngaburo ya mbere ituma abantu babaho neza. Mwumvise ko aba bantu bari babayeho neza, bafise amagara meza, babayeho mu munezero, atakarenganyo, atawarya wangura. Ubutungane nico kintu ca mbere utegerezwa gukoresha, niyo ngaburo ya mbere utegerezwa kugaburira abanyagihugu kugira ngo babeho neza. Kabiri, umwami agirira abantu biwe neza, umwami atwara abantu biwe neza, aba ari umwami w'impuhwe. Mwumvise yuko umwami yama yagiye kuraba abantu biwe kugira ngo arabe ingene bamerewe. Voilà, abatagira ibifungurwa agaca baha ibifungurwa, akababaza ati mbega mubayeho gute, murafise ico mufungura? Umwami mwiza iyo abantu biwe babayeho nabi, nawe agira agahinda mu mutima, akarondera kugira ico akoze kugira ngo babeho neza. Ntababwira ngo jewe vyararangiye kuko umwami ntabuze icarya, mugabo yishira mu kibanza cabo, agatahura, akagomba kumenya ingene babayeho, hanyuma bibaye na ngombwa ivyo akoresha akabigabanya kugira ngo abantu biwe babeho neza. Umwami atagirira impuhwe abarongoye abatari mu kibanza ciwe. Ico kibanza kiba kitamukwiye, kiba kitamubereye. Mu mpuhwe rero harimwo urukundo, mu mpuhwe hatekeyemo urukundo. Umwami adakunda abarongoye, uwo aba ari umucangero, uwo ntababereye kuba umwami. Icya gatatu, umwami mwiza arashimira abantu biwe bakoze neza. Iyo bashimiye mu nyuma bakora neza gusumba ubwa mbere. Icya kane, ubutwari bw'umwami neza na neza buboneka mu gihe hari ikintu kiriko kiragora abanyagihugu biwe, mu gihe hari kiza giteye abanyagihugu biwe, bwaba ari ubukene, yaba ari intambara, vyaba ari ibindi bintu, ingwara n'ibindi. Rwa rukundo, zampuhwe, aho niho bibonekera. Umwami w'ukuri, umwami akunda bene gihugu, ategerezwa kuba afise impuhwe, ategerezwa gukora ibishoboka vyose kugira ngo afashe abajejwe. Mwumvise ukuntu abanyagihugu biwe batanguye kugwara, mwumvise ingene yabitayeho akavuga ati aba banyagihugu bajya abaganga bamvura nibo baca babavura, ndategetse nibo babavura, kujya bamvura aba ariko babavura, kandi bategerezwa kuvuzwa n'amafaranga avuye mu kigega ca leta. Voilà, mu bisanzwe ahantu ibintu bigenda neza abanyagihugu bategerezwa kuvuzwa na leta, kuko baba bariko baravugwa n'amatagisi n'amakori bonyene bitangira. Iki nibaza ko cumvikana, singiye muri vyinshi, murambabarira. Mwumvise ingene yababaye, akishira mu ruhande, akishira mu kibanza ca bene gihugu arongoye, akita ku rutare kugira ngo abaronderere umuntu aza guheza ibibazo bari bafise. Twabonye ukuntu yahamagaje inama yihuta cane kugira ngo abaganga biwe bose bari mu gihugu batore icateye ico kibazo. Voilà, umwami w'ukuri agerageza gukora ico kintu cose cotuma abanyagihugu biwe batekana, abanyagihugu biwe babaho mu mahoro. Aho yumvise umuti hose wokiza abanyagihugu biwe, ategerezwa gushikaho vyanka vyakunda. Umwami w'ubwenge mu gihe habaye ingorane mu gihugu ciwe ntayihakana, ntahakana ingorane ziriho, ntahakana ibibazo biriho, ntavuga ngo
nta bibazo biriho kandi ibibazo vyuzuye, ahubwo aravyemanga agahangana navyo, akagerageza kurondera umuti w'ivyo bibazo uko vyogenda kose. Naho biruko, naho twavuze yuko ubutungane, tukavuga yuko impuhwe, urukundo, tukavuga yuko umwami ategerezwa guha ubushimwe abakoze neza, tukavuga yuko ategerezwa kuza ariga ibibazo abantu bafise, ategerezwa kuza arabatemberera n'ibindi, hariho n'ibindi bintu ategerezwa gukora. Ivyo vyonyene ntibimaze. Naho aba bantu bari babayeho mu munezero, naho aba bantu bari babayeho neza, bafise amagara meza, mwumvise ko hageze igihe bakagwara. No kuvuga ngo bakagwara ingwara mbi, ingwara ibabaje, ingwara yuko umujene afise nk'imyaka 20 wasanga umenga afise imyaka 60, ntabashe gukora, inguvu zigahera, akaguma ari umuntu wo ngaho, imishatsi ikavunguka ikuzura imvi. Voilà. Ibi rero nivyo vyahavuye bitera ubwoba umwami, kuko ingwara ntiyari isanzwe. Twabonye ko yari yavuye ku kinone, twabonye yuko yari yavuye ku kuntu abanyagihugu bafungura nabi. Voilà. Abanyagihugu ntibagira discipline y'imibiri yabo. Naho hari ubutungane, naho hari vya bindi vyose, naho hari ya ntwari ibereye, murumva yuko iki batari bacitwararitse, ntibari bakimenye, karagahaze. Iki rero caciye kibatera ingorane. Mu Kirundi baca umugani ngo ubwiza buca mu kanwa. Ibi bigomba kutwigisha yuko naho woba urongowe neza gute, naho woba witaweho gute, mu gihe udafungura neza vyose vyoba ubusa. Muri iki cigwa twabonye ibintu vyinshi bijana no gufungura neza, no kubaho neza, kunywa amazi y'utuzuyazi, amazi adashushe cane, ukayanywa mu gitondo uvyutse, ugafungura imbere ya sasita, hagati y'isaha 4 n'isaha 5, ugafungura imbere yuko izuba rirenga. Voilà. Ugafungura indya zitaremeye, ugafungura indya zirimwo imboga, kugira ngo uze kuryama estoma yahejeje gusya ivyo wafunguye, kugira ngo uze kuryama neza, uzobashe kuvyuka hakiri kare. Aha ndiko ndavuga ku bintu vy'imfungurwa. Aha nimubona ko twapfuye tugendaga abantu b'Imana. Ibice 70% by'abarundi dufungura nabi. Ivyo biva ku bintu vyinshi, birava kuri ubu bukene buduhanze, birava no kudatahura ingene dutegura ivyo dufungura neza, na ryari twomenya tubifungurira. Ibi bintu vyose nadondaguye ngaha, ibi vy'amasarade, ibi vy'amata, ibi nadondaguye, hariho abantu benshi bo bironka mugabo kubitegura ntibamenye ingene babitegura. Uno munsi nibaza ko mwavyumvise. Ugufungura nabi biri mu bintu vya mbere bitumye abantu bagwara ibigwara bitandukanye. Iyo ufunguye neza ubugabanuye ku rwego rwo hejuru cane vya bigwara bikomakomeye bitandukanye. Ingorane ziriho, aya mahera woguza isarade, aya mahera woguza ikirahuri c'amata, aya mahera woguza utwo tuntu tuza kuryohora ivyo bifungurwa, harabaca bayatwara mu nzoga, ugasanga nyoye inzoga 5 canke zirenga, ugasanga kubiseko brochette 3, aho agaca yiyita umugabo nawe ntamenye yuko ariko ararya ibigwara. Murumva yuko no gufungura neza wowe mwitwarariko wa twese kugira ngo tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Twabonye yuko mu cigwa ca kabiri yategetse abantu ko bagenda n'amaguru. Voilà. Ati nkeneye yuko muva ngaha mugenda n'amaguru. Ntavyo kuvuga ngo uri umutama, ntavyo kuvuga ngo uri umwana. Ati abana n'abajene muve ngaha mwiruka 5 km, musameture.
ataba ari hagati y'imyaka ya 40 na 50, mwebwe mugende muratambuka mwihuta. No kuvuga ngo intambwe imwe ijane n'isegonde. No kuvuga ngo mugire amasegonde 60 ahurirane n'intambwe 60. Atabatama namwe muve ngaha mutambuka. Ati kuri mwebwe mufise imyaka 40 kuduga, ushoboye kwiruka yiruke nk'abajene, nk'abana. Aha muri iki cigwa inkebuzo niyahe? Ni inkebuzo yo kugira siporo. Voilà. Ahashoboka hagende n'amaguru. Iyo uri kuragenda n'amaguru uba uri kurinjiza ikintu kinini mu mubiri. Ingorane ziriho ubu tugomba kwiyorohereza. Ahantu hose tuhagende n'umuduga, tuhagende n'imoto, tuhagende n'ikinga. Ikinga yoyo vyofuma kuko uri kwikinga uri kuragira siporo. Uri kurakanyaga uri kuragira siporo. Ariko kugira ku moto nta siporo uri kuragira. Kugira mu modokari igihe cose n'ubumuga wewe nyene uburiko uri kwegera. Aha muca mwibuka akantu navuze. Aha rero muce mwibuka akantu navuga kukugira marche. Tukagenda turamedita. Nikije yavuze ca pranayama. Tukagenda turahumeka. Voilà. Ibintu nk'ivyo murabibona. Bo iki cigwa nzokigarukako nimba hari wankurikiranye neza mu vyigwa bimaze kurengana, cane muri rwa rugendo rw'amahoro narerekanye neza yuko kugenda n'amaguru biri mu bizotuma tugaruza umunezero. Murabona umuti yatanze, yavuze ati muve ngaha mugenda n'amaguru mwese, abana n'abajene muve ngaha mwiruka, ndababone muva ngaha muri kuruse musametura, abari n'imyaka 40 kuduga muve ngaha mutambuka mugenda mwihuta gose. Voilà, abatama n'abatamakazi mugende muri marche. Aka kantu nzokagarukako aka kantu. Murumva yuko wabaye umuti mu miti ruhasha Buddha yatanze, uyu mwigisha yatanze. Kugenda n'amaguru si gihano na gatoya. Mu gihe uri kuragenda n'amaguru ugira uti jewe aha mu mubiri ndiko ndinjiza ibintu vy'akamaro, kandi ndiko ndagenda n'amaguru kugira ngo nshike kwihangiro nihaye ihangiro ryo kugaruza umunezero. No kuvuga ngo iryo hangiro ntaba ari rwawe gusa, muba murisangiye n'abandi, naho bica bizana morale iyo muriko muragenda n'amaguru mwese mugira muti turiko tugomba gushika kuri iri hangiro ryo kugaruza umunezero Satani yatunyaze. Murumva yuko bica bibi bintu vyiza cyane. Aka kantu murakumva? Uwagatahuye neza aze kuvyandika muri commentaire. Ivyo vyompa ingufu, ivyo vyompa inkomezi, ivyo vyontera intege, nkumva yuko voilà, noki turi kumwe nka Superglow. Uno muzi yo murambagira ibisiga. Okay, mukurangiza no kuvuga ngo umwami w'ubwenge, umwami yitayeho abarongoye mu gihe ateye icago canke mu gihe habaye ingorane zimurengeye, mu gihe habaye ibibazo atabona inyishu neza, arasaba impanuro, arabaza, akavuga ati none bagabo ufise inyishu ninde, twokora gute kugira ngo ibi bintu bigende neza? Voilà, umwami yitayeho abarongoye, umwami ahwanye n'amabanga ajejwe, umwami vy'ukuri yashizwe kuri iyo ntebe imukwiye. Uwo mwami abaciye bugufi, ico nico kimuranga. Yumviriza abanyagihugu biwe, akumviriza ingorane bafise, izo ngorane akazitorera umuti. Ako niko kazi k'umurongozi mwiza. Umurongozi mwiza nugutora umuti w'ibibazo biriho, nuwuzana inyishu
ibibazo biriho. Naho ataba afise inyishu ategerezwa kurondeza abafise inyishu iyo bari hose akabazana kugira ngo batange inyishu. Umwami akunda abarongoye ntiyemera kubacisha ku buhombo kubera inyungu ziwe. Ntabishimako, ntabiratako, ntababwira ngo jewe mfise ibi, jewe mfise biriya, ngo mwebwe muribaza. Oyaye, suko bimeze. Narakunze aka kantu k'uyu muntu, reka nje ndangiza. Yaravuze ati mu gihe umuntu arengeye kure n'iyo ikibanza arimwo canke poste arimwo, uyo muntu muzosanga ari umuntu aciye bugufi, umuntu afasha abantu bamwituye, umuntu biboneka yuko ivyo akora biteza imbere abanyagihugu, umuntu biboneka ko arajwe ishinga n'iterambere ry'abanyagihugu. Ati mu gihe naho ikibanza kirengeye kure niyo ukirimwo, uwo muntu ikintu kimuranga arangwa n'ubwishime, arangwa n'ubwibone, arangwa n'akarenganyo, arangwa n'ukuterekana ibikorwa. Nta mwimbu uboneka mu bikorwa vyiwe. Mu yandi majambo, abantu arongoye baraniha. Mugabo umwe arengeye kure niyo ikibanza arimwo, abantu arongoye babaho mu munezero, abantu arongoye babaho mu butungane. Voila, nta wandya wangura, nta urenganya uwundi, naho vyoshika aca atunganya ivyo bintu. Uwo muntu ngo arangwa n'ukwicisha bugufi. Voila, turabonye ingaburo abanyagihugu bakwiye kugira ngo babeho neza, babeho mu munezero. Twabonye yuko ingaburo ya mbere ari ingaburo y'ubutungane, ingaburo y'impuhwe, voila, ingaburo y'ukubitaho, y'ukubatunganiriza. Twabonye ko ivyo bitegerezwa kujana no gufungura neza, kugira siporo n'ibindi n'ibindi. Bibaza ko ngaha rero twese duca tubona ubuzima tubayemwo nubwo twategerezwa kubamo. Mbega ngaho uherereye hari abantu usanga bafise ubuzima bubi, hari abantu usanga bagwara bagapfa kubera bataronse ikibavuza, bagapfa kubera bataronse amahera abavuza. Hari abantu usanga bariko bararenganywa, bitura abatware bakanka kubatunganiriza, bakabiratako, bakabasaba ivyo badashobora kuronka. Nimba bimeze uko, umenye yuko vyose bipfira canke bikirira ku burongozi. Igihe rero bimeze uko, sha tuvuga duti twoba dukwiye umutware, abatware bafise ingendo nk'iy'uwo mwami, abatware barajwe ishinga nuko abo barongoye babaho mu munezero, babaho bafise amagara meza, mu majambo make babaho batunganiwe. Niki cigwa cabanezera, ndabasavye mugisabikanye n'abandi. Iki cigwa cantwaye amasaha menshi cane, gishikiriye abantu benshi, vyonyohera cane, noba ntaruhimuse. Nuko wewe uriko urakurikirana ishure ry'abarundi bose utaragira subscribe, iki cigwa kikaba kigufashije, kora subscribe, gira jeme, fyonda kuri kakazogera. Ibisigaye navyo reka twibandanirize urugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose tubaye turamuha akazi. Ntimwibagire wa mugambi w'amagara meza ku barundi bose. N'umugambi tugomba gutangura vuba, kandi twifuza yuko ata murundi numwe yosubira kugira impungenge z'ukuntu amagara yiwe
ariko arahungabana kubera ukubura ikimuvura canke ikimuvuza. Nuko rero muhezagirwe aho mwibereye hose, uhoraho abahezagire, uhoraho abagwize, uhoraho abarabishe mu nyonga hiwe, abaha umugisha, abagira imitwe ntabagira imirizo. Muhezagirwe, mwarahezagiwe cane.